Helo, shwmai. Aled dwi o gwmni Ynni da. Ac yn y fideo bach ma, dwi'n mynd i helpu chi a'ch ysgol gyda syniadau creu busnes newydd neu mentergarwch. Wel, cyn i ni ddechrau, gadwch i mi ddweud tymed bach i chi am Ynni da. Wel, mae Ynni da yn teithio o amgylch ysgolion Cymru yn helpu dysgu am ynni a newid hinsawdd. I ni'n rhoi profiadau i blant fel cyfle i greu trydan ar ein beic ynni, adeiladu tyrbeini gwynt, adeiladu paneli solar, disgo pŵer pedal, a hefyd ras beiciau sy'n pweru ceir trydan. Wel, beth yw mentergarwch? Mentergarwch yw syniad o allu creu a rhedeg busnes yn llwyddiannus. Fyddwch chi'n dod ar draws nifer o heriau ar y ffordd, ond yn y diwedd fyddwch chi'n creu proffit neu llawer o arian i'ch busnes. Felly fydd angen 4 sgil arnoch chi i lwyddo ar eich taith mentergarwch. Yr un gyntaf yw cael agwedd da. Os gyda chi hyder a'r gallu i ysbrydoli eraill, i bod yn greadigol. Bydd angen eich bod chi'n meddwl am syniadau newydd. Perthynas, sut ych chi'n gweithio gydag eraill, a sut ych chi yn cyfathrebu a trefnu, sut ych chi'n gallu cynllunio a rheoli eich busnes yn llwyddiannus. Iawn, mae gennau dasg i chi wneud nawr, rhywbeth bach rhwydd. Felly, gweithiwch gyda'r person drws nesaf i chi. A beth dwi angen i chi wneud yn y cwis bach ma, yw meddwl am busnesau i chi'n adnabod sy'n dechrau gyda pob llythyren yn eich enwau chi. Enghraifft, yn enw yw Aled, felly am A, byddai'n dweud Amazon. A falle bydd ein hyfaill yn dweud Aldi. Nesa, ni'n symud mlaen i'r llythyren nesa. Tro fi, Lidl, ac yn y blaen ac yn y blaen. Cofiwch, does dim angen iddyn nhw fod yn busnesau mawr, gall fod yn cwmnïau bach lleol yn eich pentre, neu'ch tref chi, neu hyd yn oed busnes rhywun yn y teulu. Nawr, gwasgwch pause ac ewch ati i weithio gyda'ch ffrind. Da iawn chi. Nawr, cyn mynd mlaen, hoffwn i chi feddwl dim ond am un o'r busnesau hynny a cofio enw hwnna gan bod tasg ar ddiwedd y fideo. I ni gyd yn gwybod pa mor bwysig yw i lleihau ein defnydd ni o blastig. Felly, yn y tasg nesaf yma, dwi'n mynd i ofyn i chi weithio yn eich par neu mewn grŵp pa gynnyrch fyddech chi'n gallu dylunio allan o botel plastig a'i werthu i wneud proffit. Beth am cas pensil neu hyd yn oed dyfais bwydo adar? Gwasgwch pause nawr a cymerwch tua 5 munud bach i wneud y dasg. Nesa, ni'n mynd i sôn am logos. Wel, os feddyliwch chi am unrhyw busnes, fi'n siŵr y peth cyntaf sy'n dod i'ch meddwl chi yw i logo nhw. Mae cael logo effeithiol yn bwysig iawn i brandio cwmni a sicrhau bod cwsmeriaid a ffydd yn y cwmni na pan maen nhw mas yn siopa. Nawr, yn y cwis nesaf yma, i chi mi geisio adnabod logos 12 o gwmnïau byd enwog. Logo rhif 1 yw un o gwmnïau mwyaf byd. Logo rhif 2 yw cwmni enwog diodydd. Logo rhif 3 yw cwmni offer chwaraeon. Logo rhif 4, meddylwch am y ffyrdd mae pobl yn gwrando i gerddoriaeth y dyddiau yma. Logo rhif 5 yw un o gwmnïau mwyaf ynni y byd. Logo rhif 6, cwmni ceir Ffrenig. Logo rhif 7, mudiad sy'n helpu ffermwyr yn y trydydd byd.
Logo rhif 8, cwmni offer amaeth a ffermio. Logo rhif 9, meddyliwch am y ffordd i ni'n tynnu a rhannu lluniau. Logo rhif 10, cwmni enwog bwydydd. Logo 11, meddyliwch le mae llawer ohono ni'n cadw'n arian. A logo 12, cwmni ceir arloesol y dyfodol. Nawr, gwasgwch pos, gan weithio yn eich par neu yn eich grŵp, dyfalwch enwau'r 12 cwmni. Da iawn chi. Shwt chi'n teimlo chi wedi wneud? Wel, beth am mynd drwy'r atebion gyda'n gilydd? Logo rhif 1 yw'r cwmni Google. Logo rhif 2 yw Starbucks. Logo rhif 3 Adidas. Logo rhif 4 yw'r app Spotify. Logo rhif 5 yw'r cwmni tanwydd BP. Logo rhif 6 yw'r cwmni ceir Citron. Logo rhif 7 yw'r mudiad masnach 10. Logo rhif 8 John Deere. Logo rhif 9 yw'r app Instagram. Logo rhif 10 yw'r cwmni bwyd Heinz. Logo rhif 11 yw'r banc Barclays. A logo rhif 12 yw'r cwmni ceir trydanol Tesla. Da iawn chi. Fi'n siŵr eich bod chi wedi cael rhan fwyaf o'r rheina'n gywir. Nawr, yn y rhan nesaf o'r fideo, i ni'n mynd i edrych ar yr heriau sy'n gwynebu'r planet a beth allwch chi a fi a busnesau i wneud i wella'r amgylchedd. Mae'r byd yma o dan lot fawr o bwysau, yn enwedig gan y ffordd i ni'n byw ein bywydau. Ar draws y byd, i ni'n defnyddio lot o adnoddau prin ac i ni'n teithio ac yn creu llygredd wrth wneud hynny yn ein ceir ac yn ein awyrennau. Y ffordd i ni'n cloddio am glo a nwy ac, yn anffodus, y ffordd i ni'n difetha fforestydd glaw. Wrth gwrs, mae yna broblem fawr y ffordd i ni'n creu gwastraff a mae hyn yn cael canlyniadau erchyll ar ein planet ni. Ond, drwy weithio gyda'n gilydd a mentro, mae modd i ni greu dyfodol gwell. Creu ein trydan drwy twrbeini gwynt a paneli solar, ac yna ail ystyried fel i ni'n teithio amgylch y byd. Gyda'n gilydd, mae yna modd i ni greu dyfodol gwell. Dyma ein beic trydan, a dwi'n mynd i ddefnyddio hwn i esbonio sut i ni'n creu trydan. Dyma lleici ar y beic, a mae hi'n ceisio goleio un bwlb. Wel, mae un bwlb yn 60 watt. Nawr, mae'r ail fotwn yn cael ei wasgu, a mae lleici'n ceisio pweru 2 bwlb, sef 120 watt. Nawr, mae bethau mynd yn anoddach wrth i'r trydydd botwm cael ei wasgu. Nawr, mae lleici yn ceisio creu 180 watt. Ac yn ola, unwaith mae'r botwm ola yn cael ei wasgu, mae'n mynd yn rili anodd ac mae lleici'n ceisio creu
240 watt. Mae hynny yn tipyn o drydan rhaid dweud. Felly, yn y cwis nesaf, i chi mynd i ddyfalu faint o drydan mae offer yn ein cartre ni yn defnyddio. Felly, ar y bwrdd o'n blaenau ni, mae gyda ni 4 o eitemau trydanol sydd gan y rhan fwyaf ohono ni yn ein cartrefi. Welwch chi gwefriwr ffôn, teledu, sychwr gwallt a tegell. Felly, beth hoffen i chi wneud nawr yw ddyfalu pa un o'r hynna sy'n defnyddio'r fwyaf o drydan yr holl ffordd lawr i ba un sy'n defnyddio lleia. Felly, rhowch nhw mewn rhestr ac yna dyfalwch faint o watts mae pob un yn defnyddio. Gwasgwch pause nawr a cymerwch tua 5 munud bach i wneud y dasg. Wel, dyma'r atebion cywir. Ar gwaelod y rhestr, dylai fod y gwefriwr ffôn sy'n defnyddio tua 6 watt. Mae hyn yn golygu byddai lleic i'n gyffyrddus yn gallu pweru tua 10 ohonyn nhw. Nesa, mae gyda ni'r teledu. Mae teledu maint ma'n derbyn tua 200 watt, sy'n golygu bydd angen 2 neu 3 pedlon gyffyrddus. Nesa, y sychwr gwallt. Wel, mae hwn angen 2000 watt, sy'n golygu byddai angen tua 20 yn pedlo i bweru hwn. Ac ar y brig mae'r tegell. Mae'r tegell angen 3000 watt, sef tua 30 ohonoch chi yn pedlo. Iawn, y dasg ola. Ydych chi'n cofio yn tasg Criw gofynnus i chi gofio am un busnes nathoch chi i drafod. Felly, yn y esiampl i, falle yna i gofio am Lidl. Nawr, yn y dasbach yma, mae'n bwysig a'ch bod chi yn dychmygu mai chi yw bos Lidl. A mae gyda chi 20 eiliad i sôn i bawb yn y dosbarth pam ddylen nhw siopa yn Lidl. Soniwch pwy ydych chi, beth mae Lidl yn wneud, a pam dyle pawb yn y dosbarth dechrau cefnogi Lidl. Pob lwc, cofiwch 20 eiliad yn unig. Gwasgwch pause nawr a cymerwch tua 5 munud bach i wneud y dasg. Iawn, wel, gobeithio'ch bod chi wedi mwynhau y fideo bach yma, ac ewch ati nawr i ddylunio busnes neu busnesau yn eich ysgol chi. Cofiwch, os ydych chi angen ynni da i ddod mewn i helpu neu ymweld â'r ysgol i ddysgu am newid hinsawdd neu rhywbeth hwyl, cysylltwch â fi. Diolch yn fawr i chi a phob lwc.